Бүгү хүннүң амыр-мендизи-биле, хүндүлүг чонум. Эрзин кожууннуң Кыргыс-Орукту аттыг культура бажыңының уран чүүл удуртукчузу Сундуй Айдыслана Кыргызовна. Мен болза бөгүн силерге чеп эжериниң мастер-классын көргүзүп бээр-дир мен. Чепти болза чазын аътты челдээш, челдиң дүгүн тыдып белеткээш, шак-ла мынчаар борбак кылдыр тыдып белеткеп аар, ооң соонда челди эжер. Челди эжерге, адыжының иштин бичии өттүрүп аар. Өттүрүп алгаш, чылгыр болур кылдыр. Ынчаар эжер. Челди болза, тыва чонувус шаандан тура бүгү-ле баг шуптузунга ажыглап чораан. Өгнүң кожалаңынга, чайгы үеде болза, чепти эжерде даштын, өг даштынга өрген кадап алгаш, өргенге баглап алгаш, эжер турган. Бистиң чонувус шаандан тура бо ажылды кылып чораан.